Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni rá tiqkvt Gvray svng mòngkà taqkèní pvlacè nònggùn lùshvlv́m wàí. Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut, 9 ciq kèní 15 ciq høq. Wenv́l nv̀mdat ni taq shá mvgágá Yesu zuná mì mèpvng, angí cáng shvngøt lòng lú ngà vpmà mè Magdala Mari svng vzv̀ng ang dvtv́nshìe. Wemèdìá mì nø Yesu nvng tiqdø v̀r yà ngì rì svng dvtáòe. Angmaq nøt yòl nø ngø dake Yesu nø cúnshì we Marií yv̀ng dá rà we kà svng angmaqí tá bǿà nìgø werì nø mvkv́m. Yadv́ng pv̀n mèpvng angmaq kèní vní pè nø vtv́r rvwá svng dike Yesu nø dvgá tiq mv̀lshv̀m shvmvtshì dv̀ng angní lvngà svng tvrà ramø dvtv́nshìe. Wekvt angní lvngà vtv́ngá mì nø dvgárì svng dvtáò nìnø angní lvngà svng gø wedøni angmaq mvkv́m. Wemèpvng koqcv́n 11 pè wa v́mpà v̄m nø nv́m rung dvgvp ang dvtv́nshìe. Iwe ang zun lúngì mèpvng ang svng yv̀ng dá rà rì kà svng angmaq mvkv́m we nvng angmaq kv́mnøt màvl nø nøt zaq rvt Yesuí angmaq svng nga nòe. Angí angmaq svng, namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ng mòngkà dèshvng bǿnøng wa nø dvká mòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv́m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq.